Всем привет, продолжаем снимать вампира. Так, нам тут нужно до доков добраться. Так. Почему оно мне тогда не сработало? Туда бежать мне пока нет смысла, может потом схожу еще, посмотрю. Ну, это, в принципе, недалеко, 270 метров. Так, только вот как обойти? Там были закрыты... А, уже открыты, отлично. Угу. Давай попробуем. Вот и все. Да, он болюче бьет. Так, надо посмотреть теперь, где мы. Нужно на мост подняться будет. Так, а там что у нас? Ага. Ну что ж, давай попробуем. Ой-ой-ой. О, а неплохой приемчик. Все, успокойся. Оп. Так. Там что-то есть? А, так это здесь. Не, я не хочу этому Клею давать. Надо посмотреть, что за ножик. Так, он где у нас? Угу, понятно. Значит, все-таки мне его нет. Он у меня, наверное, лежит в рюкзаке. Ну да, вот то, что там. Ладно. Ну, потом вернемся, я, наверное, ему тогда и отдам. Сейчас нет смысла туда-сюда бегать. Стабильное состояние, да. Главное, тогда тут ничего не натворить. А то опять критическое станет. Так, мне придется надо ходить здесь. Вот кто это. Блин, а мне как раз туда пройти надо. А наверх? Наверх нельзя. Ну, придется их туда бить. Ладно. Так, подожди, а что у меня в руках-то стоит? Пистолет? Непонятно. А, кол. Зачем я вкололся? Ладно. Давай поставим тогда на правую руку. Так. А раз патрончики есть. О, здрасте. Нет, я вас не слышу. Какой-то урончик слабый. Ладно.
Блин. Ну, мягко говоря, я тут не подрасчитал. Надо этот контрол вообще не использовать. Из-за него, блин, невозможно отвести камеру в другую сторону. Зачем я его использовал? Не, ну, конечно, при прицеливании с пистолета это вещь нужная. Все, ладно, оклемался, побежали. Блин, опять ты. Так, тогда ладно, надо поменять. Мне нужны кровушки. Спасибо за кровушку. Да ладно. Фига, неплохо он отнимает. Кажется, он посильнее стал. Да ладно, чтобы мобу просрать. Такому слабому еще. А ну дай мою кровь. Кровосос несчастный. Пошел. А, так там уже... Подожди-ка. Это туда сразу перемещено. А, так вот у нас, значит, секретное место, как можно обойти. Ладно, что-то не посмотрел сразу. Так, а по этой стороне у нас что тут есть? Ладно. Так, обошел тех вояк, конечно, их можно завалить. Но мы сейчас немного по-другому сделаем. Может, я ее и завалю. Кто там передо мной? Это кровососы. Так, а мне, в принципе, осталось чуть-чуть пройти. Ладно. Так, сюда мне и нужно. И убежище. Туда небось можно переместиться. Но мне туда не надо. Ладно, пойдем туда. Сейчас с тобой поговорим. Может, что-то полезное будет. Здесь ничего. Здравствуйте, сударь. Чем ты занят? Ah, some fancy gentleman we've got here. Clear off. We don't want strangers on our streets. So you won't tell me your name? The name is Booth Digby. Maybe I'll ask my boys to break one or two of your bones, just so you remember me. Are you some kind of vigilante patrolling? Something like that, but the police aren't in charge here. We are, see? So, tell me about your gang.
What? Have you got a death wish? You really want me to answer that? Well, yes. You seem so proud of your status. Why not tell me who you're working for? Oi! I'm the boss, all right? The Wet Boot Boys work for me. All of them. Situation around here is better than other districts because of us. Ну, с одной стороны, да, но ты слишком высокого себе мнения. So you're a concerned criminal, is that it? Using funny jokes about me and my boys, are you? Fuck. You must have some balls. I saw many men like you during the war, Mr. Digby. Greedy little cockroaches who feed on despair. I could kill you for saying that. But, nah. You've been a soldier. I can respect that. Угу. What can you tell me about this part of town? Things ain't that bad, thanks to us. We give people what they need, and we control this borough. Well, you're not doing a very good job. People are still dying here like everywhere else. Yeah, well, we can't be everywhere all the time. And if Wiener says if we can find more guns, we could be more efficient. More efficient? Really? Пуши, You конечно. should probably tell Edwina that guns are useless against diseases and infections. Incredible. You know what? You're lucky she can't hear you right now. She's more smart than patient. My sweet queen of the docks. Угу. Значит, что-то у тебя можно уже спросить. I know you're looking for an honest job. You're tired of this criminal life, aren't you? It's just an idea. Big Wiener loves to run things so much. You can never really leave the gang. Wet boys for life, you know. Ладно. Do you know where I can find Sean Hampton? I need to talk to him. The sad saint. Why on earth do you want to talk to him? He was one of my patients at the Pembroke Hospital. Oh, yeah. I heard the poor bastard had been abducted by someone. You better ask Tom Watts. He knows Sean Hampton well. Так, ну, все, тут ничего, походу, нельзя будет спросить. Угу. Do you need medical help, sir? I feel fine, Dr. Reed. Ну, Goodbye. раз нормально, то да, бывает. Так, ну пойдем искать чувака другого. О, можно с вами Good поговорить? evening, miss. I am Dr. Reed. May I ask you a few questions? Who are you? What do you want? As I just told you, I'm a doctor. From the Pembroke Hospital, actually. The Pembroke Hospital, you say? I ain't paying any bill left by Clay. I'm not here to collect payment, miss. Miss Edwina Cox. So what do you want then? Fancy buying something from me, maybe? Сразу что-то купить. Ну, потом посмотрю сейчас. What can you tell me about your work? I'm a businesswoman. I buy and sell things, and I send my wet boot boys after anyone who don't play nice with me. Gang member and shopkeeper. Can't be easy running double shifts. If you're interested, I may find use of a doctor who can freely walk across the city, you know. You're quite blunt, aren't you? I like people who know what they want and say what they think. This is a time of great opportunity for those ready to embrace their destiny. I'm not interested in a career in the criminal underworld, Miss Cox. Fair enough. Stay away from us then, if you don't want to get hurt or worse. Since my return from the war, I don't feel that concerned by threats, knives, or even bullets, if you must know. That's exactly what that stupid trade unionist claimed after he attacked one of us. Booth and I reminded him a bullet beats words every time. Угу. Опять с ним поговорить надо будет. What can you tell me about this part of town? You can't trust anyone around here. As soon as you lower your guard, you can be sure some arsehole will take advantage of you. You sound like you're thinking of somebody in particular. Take the grave diggers of Southwark. They must pay me every week, but it looks like they forgot who gave them permission to steal from the dead. Looting corpses in a mass grave. That is a new low. Whatever. Hey, since you're a doctor and all, maybe you can access that forbidden area and remind those bastards what they owe. Really? Don't you think that's a little bit excessive? Bastards, all of them.
This region only responds to violence and threats. You still use your husband's name, Edwin. Why is that? Why shouldn't I? He may be a bloody bastard, but I'm still his wife and his name means something. You never paid him a visit at Pembroke Hospital, did you? And I don't intend to. In Clay's case, I'm not against a medical mistake or a little help from the Spanish flu. Tell me about the man you and Booth killed, Edwina. The bastard killed one of us and received retribution. There's nothing else to say. And your conscience is clear. You kill without hesitation. Violence is an efficient tool, Dr. Reed, when used properly. So you decide who lives and who dies, just like that. Yes, Doctor. Just like that. I'm not saying it's fair. I'm saying it's my way of dealing with troublemakers. What happened exactly? I don't know and I don't care. One of ours was killed by that communist bastard, but he didn't brag for long. So you have no idea what really happened, but you executed him anyway. No one messes with the wet boot boys, Doctor. This is our territory and this is our law. Конечно, они не очень хорошие, и помогать им не стоило бы, но... Booth Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me, Edwina, is the feeling mutual? You have no idea how refreshing it can be for a woman to receive all the pleasure she needs. For once. I'll take your word. What is it, Doctor? A woman's not supposed to talk about these things. Ну, вообще, да. I believe you manipulated Booth Digby to get everything you wanted from him, both inside and outside the bedroom. The poor bastard is good to me, you must know. Makes me feel good. That's the first. So you're just like any other couple, after all, you know? Yeah, we're so ordinary that I'd put a bullet in his head if he ever cheated. I'm looking for Mr. Sean Hampton. Do you know where I could find him? The sad saint. I heard he was mugged or something. Yes, he was. But he left hospital recently. You don't say. Well, I suppose it's good news for the homeless and the useless. Ask them, they must know something. Ага. Так, тут никакая подсказка нет, не появилась. А здесь? Нет. Давай Can I посмотрим, see что what тут. you have to say? As long as you have money, I'll show you all I have. Вот это мне, кстати, нужна была вещь. Дубина мне не нужна. Ничем не болеет. Ну, в таком случае мне не надо ничего с ней говорить. О, чувак, ты... Вот ты. Там что-то подсказка одна появилась. Надо посмотреть, где она. Угу. Tell me about the man you killed, Booth. What happened? One of us had been killed, so we had to retaliate. That's the whole story. There has to be more to it than that. No, really, one of us got killed, so the killer had to die. That's how things have always been done round here. No one gives a shit. Don't you see it's an endless spiral? One day it will be you who will be stabbed or shot. Or worse. That's what my sweet Edwina always says, that one day I'll get it too. She says it with the most beautiful smile, my Edwina. You know, Edwina suspects you to be unfaithful. Edwina's the one who asked to be called Mrs. Cox, even though Clay hadn't touched her for such a long time. You have not answered my question. She's a passionate woman. I've no doubt she'll shoot me down if I ever betray her, but that's not going to happen. I love her as she is. Ну, походу все Goodbye. пока. Ладно. Пойдем тогда
Побазарим еще с кем-нибудь. Да, тут чисто разговоры сейчас. Что такое? Ладно. Опять пьяница. Причем такой же. We met a few nights ago. Don't take it personally. I spent a lot of energy forgetting what I did the night before. Yes, you had definitely drunk too much then as well. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm Dyson Delaney. I'll try to remember you this time. Surely you must have had dreams and expectations when you were young, like everybody else. Sure. I wanted things to change. To really change. To change for good. The bigger the dream, the harder the fall. Sounds like you were an idealist, which is honorable. No, sir. I was an anarchist and Ой, блин. Son? No, sir. I was an anarchist and I believe that exclusive property is a robbery in nature. I wanted a new world to rise from the ashes, Dr. Reed. Do you really think the world is that bad? No, I believe we all can choose to make it better. But most of us are too weak, too corrupt and too guilty. I failed for sure. Others will come. I want to know more about your past as an anarchist, Dyson. I'm still an anarchist, Doctor, make no mistake. I just reject violence as a tool to change the world, unlike my comrades. Do you still see your comrades, then? Even if you don't agree with their methods anymore? No. I hope they'll come to share my point of view one day. I'll raise my glass to that splendid idea. Do you believe in a bloodless revolution, then? I do not believe in much anymore, Doctor. But I'll admit I like your idea of peaceful change. I like it a lot. What do you do for a living, Mr. Delaney? I drink. Drinking. Да, понятно. Why do you drink? Maybe it's because I prefer dying slowly. Death can be so abrupt. Personally, I like to see mine Откуда come он in столько one денег place. берет-то? You sound very sad. That's because I am, Doc. Don't you work? I'd love to, but I don't have the time. You know, it's... Ну ладно. О чем еще можно с Лукашом разговаривать? in particular that you like about this part of town? Except for the cheap drinks. How dare you say such a thing? I love this neighborhood. So friendly. So joyful. No reason at all to rejoice then. Life is hopeless and then we die, is that it? Let me tell you a story. All right. Go on. A few years ago, when I believed a resolute man could change things around here for good, a tragedy occurred nearby. What kind of tragedy? It was a bomb. Bomb that exploded and killed many people. Metal and blood everywhere. Shouts, fire, broken window of the shoe shop, torn street light. You lost people you loved that day, didn't you? I've lost everything. But you know what the worst part is? I don't even remember where it happened. I've drunk so much to forget it. Now I can't remember where it was. I can't pay my homage to the dead. I'm sorry, Mr. Delaney. It's okay. Теперь хотя бы мы знаем, почему он так беспросветно бухает. Последовать можно. Ой, блин, я у него спрашивал. Так вот это не спросил. Ладно. Ну все тогда. I'm looking for Mr. Sean Hampton. Do you know where I could find him? I really don't know. I heard he'd been abducted. Who could tell me? About the sad same.
trials. Это второй уже, кто мне на него отправляет, на Тома Уотса. Переутомление. Not a drop of blood left in his body. This is the work of a Ну, vampire. что-то здесь. Good evening, sir. Have you witnessed any suspicious activity or strange Да сам events ищу. recently? And what do you define as a strange event? More to the point, who are you? My name is Ichabod Throgmorton, vampire hunter extraordinaire and warden Фига of себе. the East End. Как с вампиром разговариваешь. Really? I know what you're thinking. I'm just another lunatic howling at the moon, but I'm not. The bloodsuckers exist, and they're close. Я бы сказал, очень рядом. I'm Dr. Jonathan Reed. I'd like to hear more about these vampires you hunt. A man of science? Well, I'll be glad to enlighten you. Have you heard of the Guard of Prima? Of course. They're dedicated hunters. A little militant for my taste, but they do let anyone join. Were you ever tempted to join the Guard yourself? I did think about it, but I'm more of a silent hunter. They're more of a sanitary militia. So you hunt alone? That sounds risky. Vampires are just like every other predator. They hunt when they're hungry and follow certain patterns. It's just a matter of observation and patience. Хотя вдруг какая-то подсказка сейчас What can you выскочит. tell me about this neighborhood? Did you hear about what happened to Jack Gillingham? Oh boy. It's a shame I wasn't around to protect him. It's impossible to protect everyone. The violence seems endemic in this part of town. But it's my duty. I am convinced Jack Gillingham was killed by a vampire. These evil rodents are spreading like a plague. Вот уже есть подсказка. So, how exactly are you protecting these people? I'm curious. I patrol late at night, investigating anything unusual. I try and encourage people to stay indoors, but people are careless. Can I help in any way? Actually, yes. I plan to put up posters to alert the плакаты это population не to the для меня. vampire threat. Are you asking me to paste posters about vampires around the doors? If you wouldn't mind. If you did that, then I can focus on my patrols. How do you identify a vampire? It's simple, really. They can't stand daylight. They're afraid of garlic and holy symbols. They also cannot enter a house without being invited. Have you ever killed one of these creatures? Ты бы тогда повесил крест, что ли, на Of свою course грудь? I have. Тогда бы сразу понял. What kind of question is that? It's a dirty business, believe me. Похоже, ты никого не убивал. I'm looking for Sean Hampton. Can you help me, Mr. Thornton? The sad saint? He should be at his night asylum at this hour. But I cannot tell you how to find him, sorry. Really? Why is that? It's nothing personal, Doctor. I'm sure your intentions are good, but people who sleep there, they have plenty of reasons to hide. Maybe at least you can tell me who could help me find him. Tell you what, go and chat with Tom Watts. Опять Том Уотс. He's a bartender and good judge of character. If he talks to you, then it's fine by me. Ладно. I could make you tell me, but I respect your refusal. You really believe Sean is a saint, don't you? All I will say is this. Gossip has it that when he was a child, he was molested. By a priest of all people. Funny thing is, though, it only strengthened his faith. Goodbye, and good hunting, Mr. Thornton. Ну пойдем, барона поговорим. Здравствуйте, сударь. Good evening, sir. How are you tonight?
Back to the docks, are we? You remember me then? Of course I do. You're that man who seemed so lost when he entered my bar a few nights ago. Thank you for your hospitality. I'm Jonathan Reed, by the way. I'm still Tom Watts. Welcome back, Doctor. Одни подсказки. What can you tell me about this part of town? That's not that bad. Thanks to people like the sad saint of the East End. Who? Sean Hampton, our own private holy figure. Few are foolish enough to make peace with the gangs. Sean is one of them. How is it you can keep this place open? This part of town doesn't seem particularly safe. Well, since everybody needs a drink, my pub is considered neutral ground by most groups. I see. So you get pressure from all sides about how this place should be run, do you? Something like that. Nothing that a few wise words and a bottle of gin can't solve. You're something of a figurehead around here. I'm only pouring alcohol for everyone to forget their troubles. Sean Hampton is the one giving them long-term hope. Since I'm here, is there anything I can do? Perhaps, Doctor. Peace partly depends on my stock of gin. With the epidemic, my supplies are running low. How could a physician help you in this matter? I have a small warehouse just past the quarantine line. Perhaps, with you being a doctor, you could go there and come back? Doctors aren't immune to disease, you know. Very well. Show me where it is. I'll see what I can do. Oh, thank you, sir. Here's the key to get in. You're about to save many dry throats. Ну ладно, посмотрим. Tom, I need to find Sean Hampton as quickly as possible. I've been told you could help me. I heard the sad saint was recovering at Pembroke Hospital. Did he leave or something? I believe he returned to his flock. Can you confirm that? Oh, I bet you're right. Sean can't help but worry about the poor and sick. I guess it has something to do with what happened to him as a baby. Please, tell me. Well, I don't like to gossip, but I heard that the sad saint was abandoned as a baby in front of a Catholic orphanage in Dublin. It would explain his faith and need to help everyone. The important thing is I find him quickly. Why not try his night asylum? He takes care of those who need a meal or a roof there. Where is it? It's in an old warehouse, northwest of here. Just follow the bank to the west and go north when you reach the end of the pier. Спасибо. Так, ну все, здесь я все смотрел. Do you need any help? I'm all right, Doctor. Ну тогда хорошо. Goodbye, Mr. Сейчас надо найти Шона. Он где-то тут недалеко должен быть. Так. Есть возможность туда сразу перепрыгнуть? Я думаю, должна быть. Да, отлично. Сократили. Это я почему-то так и думал. Так, быстрее. Здесь. Блин, у меня ощущение, что тут сейчас будет босс. Seems like the guard of Pre-One is on Sean Hampton's trail too. Фига себе. О, понятно, я теперь еще и не выйду. Вообще-то я на него показывал, ну ладно. А, мне не хватает, все понял.
Почему-то я так и думал. Воу-воу-воу. Эй, я же нажал полечиться. А как вообще их пройти, я не знаю. Да. Даже с оборотнем было легче сражаться, чем с ними. Ну конечно же, теперь у меня крови нет. И как теперь проходить? О, что это произошло-то? А вот, собственно, и сам оборотень. Фига себе, 22 уровня, да вы гоните. Ой-ой-ой, фигашечки. А этих перцев надо вот сюда выгнать. А получится ли сделать так? Ой, блин. Понятно, нельзя, да? Типа нельзя дострелить. Ну давай попробуем еще раз. Почему мне не достает до этого, да, момента? Да, но мне патронов, конечно, столько не хватит. Да что ж ты делаешь? Прыгай, блин. А, так они будут все время идти, это хреново. Блин, и зелье все закончилось. Ну это пипец все. Ну все, кажется, я сейчас опять пройду. Лечиться нечем, все. Ну да. Ни крови не осталось, ни пузырьков, блин. Это будет сейчас мочилово сложно. О, а ну а если я тебя на себя натравлю, иди сюда. На тех боссов. Иди сюда. Ты идешь? Ну ты чё застрял-то? Ты куда убежал? Иди сюда. О. Идешь? Зайдешь со мной? Блин, не получилось. Эх. Блин, надо на горячую клавишу поставить 4. Я вообще даже не понял, как меня убили. Походу, это самая неудачная миссия. Ну, еле завалил их, пришлось много раз переигрывать, но все-таки их завалил. Не знаю, почему они такие сильные. Ладно. Так.
понятно, тут тупичок, да? Ладно. Наверх нельзя. Тогда придется выходить. Так, я тут ничего не пропустил, надо посмотреть внимательно. Да вроде нет. Сколько боли и страдания они привели. Эти чуваки сейчас. Так, надо посмотреть, куда нам идти. Угу. Так. Будем надеяться, здесь можно пройти. It's locked, all right. Жаль, он прыгать не умеет. И как же туда забраться? Так, если мы находимся здесь, это только обойти. Это не вариант, что получится пройти. Там тоже у меня тупик был, я не смог пройти. Давай попробуем поискать. Так, с этим оборотнем мне нет желания сражаться, потому что до 2 уровня. Так, а вот туда можно будет пройти? Нет. Ну, блин. Как же там пройти-то неизвестно. Ну, все-таки, кажется, нужно отсюда где-то идти. Здоров, чувак. Да иди нафиг, ты лучше в него стреляй. Почему он увернулся от этого? Это как вообще? Ой, блин. Блин, еще его не хватало. О, а вот на это я хотел бы посмотреть. Надо пока заныкаться, посмотреть, кто кого. Давай, завали его. Спасибо. Все, теперь можешь идти. Спасибо. О, вот это неоценимая помощь была. Спасибо большое. Никогда не забуду. На что ты пошел ради меня? Так. Мне вообще сюда дайте. Ага, понятно. Понятно, ничего нельзя. А, я в этом убежище был уже. А верстака что ли нет? А, вот он. Так, это пригодится. Это маловато, ну ладно. Так, это что у нас? Сейчас прокачаться, что ли? Или потом? Не, потом враги резнутся опять. Там только наверху один, да, остался? Да, вон он. А, ну да, я тут уже ходил, помню. Да ладно, здесь пройти нельзя. Да что ж такое? А там только одна
пройти-то? Я уже очень близко. Непонятно, как туда пройти. Эти ворота закрыты. Я уже тут все облазил практически. Так, а туда это если я перейду это назад, мне туда не надо. Должен же где-то быть выход отсюда. Может, наверху сейчас посмотрим. А, не хватает крови, понятно. Может, это через верх можно пройти? Посмотреть. Так. Там выхода я не вижу. Ой, ты еще один. Блин, не-не-не. Зачем ты повернулся? Так, надо опять оружие поставить. Любопытно. Ладно, сейчас попробуем найти.